des jeunes poètes talentueux qui vous diront leurs propres textes, écrits soit en prose ou en vers et contre tout. Ils n'ont peur de rien, ils vont se lâcher sur l'amour, la beauté et sur la machine et sur l'intime. Il y a un grand écrivain qui est mort en France qui a dit, et ça c'est pour vous, la beauté est dans les yeux de celui qui regarde. Donc c'est de vous que vient la beauté. J'appelle Julien Écoutez, Girard. Il est un peu chaman, il habite dans la montagne et il va nous charmer avec... et puis il a toujours des ondes positives. La musique, c'est une bande qui va passer, j'ai joué du synthétiseur, en fait ça vient d'un mantra hindou qui est très ancien, il paraît que c'est l'un des plus vieux du monde. Donc vous allez entendre une musique que je n'ai pas inventée, mais moi je vais chanter avec ce mantra. Sous un ciel étoilé, je voyais s'envoler des églises rouges et or, des palais, des châteaux forts, de rebelles archanges, de sublimes mésanges, des pèlerins transfigurés, mais des anges pressés. Oh, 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 oh. Sous les arcades, à la dérobade, tandis que je t'embrassais, dans mes veines s'immisçait une telle furia, ma belle Maria. Oh, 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 sous les arcades, à la dérobade, tandis que je t'embrassais, dans mes veines s'immisçait une telle furia, ma belle Maria. Dans un nuage de fumée, je voyais s'avancer un ultime paradis, perdu dans l'infini. Un autre temps, un autre monde, le rêve d'une colombe. Sous un ciel étoilé, je voyais s'envoler des églises rouges et or, des palais, des châteaux forts, de rebelles archanges, de sublimes mésanges, des pèlerins transfigurés et des anges pressés. Merci à vous. Merci Julien. Nous allons accueillir Erwan Kennel, qui est un super, on va dire slammer, hein. Il a une poésie qui est assez rare, il est breton et normand, il est né à Cherbourg et il a dit que c'était la capitale de l'amour et de la guerre aussi, non? E della guerra. A vous, Erwan. Buonasera a tutti. Tutto a posto? Va bene? Va bene? Va bene così. Eh oui, je vous l'avoue, je suis un bipolaire. Mes
Félicitations, je vous verse un salaire de mon très cher docteur, cher public adoré. Vous avez résumé en un mot mon portrait. Ou pour ceux qui n'ont pas répondu, bande de chiens galeux, public calamiteux, vous n'avez donc pas vu le titre majestueux? La complainte du hippo, c'est le nom de mon spectacle. Ainsi, bien malgré moi, je suis un bipolaire. C'est une maladie qui n'en a guère l'air. Plongé dans l'apathie en phase dépressive, retourné contre moi de façon agressive, saisi par l'euphorie dans les phases maniaques, et capable de tout, je me prends pour un crack. Lorsqu'il advient parfois que je sois délirant, ça n'est toutefois pas toujours hyper marrant. Car si je me pense le dernier des prophètes, ne croyez surtout pas que ceci est la fête. Le schizo, bien, va vous conter une petite fable. Una piccola favola. L'orso et la giumenta. L'ours et la jument. Un gros ours, mal léché, aimait une jument. Son rêve le plus fou, devenir son amant. Mais malheureusement, la belle était mariée, un étalon racé et fort bien équipé. Il semblait impossible à notre ours impuissant de bien rivaliser avec ce grand pur sang. Un soir, l'idée lui vint. Écrire une poésie pour héroïne ayant sa très chère égérie. Sapristi, se dit-il, si ma fable fait mouche, je pourrais sûrement l'allonger dans ma couche. De suite, il s'attabla et composa ces vers, qui paraîtront cocasses à vos regards pervers. Oh, sublime Vénus, galope dans les champs, traverse les prairies comme un astre filant. Le monde t'appartient et tes jambes de rêve, ton regard de braise, ta jupe qui se lève, allume en mon cerveau les pensées les plus roses. Je me prostituerai afin que tu me causes. Ce billet composé, il alla le poster. Sa belle le reçut et fut émoustillée. Comment? S'écria-t-elle. J'ai un admirateur. Je dois absolument en rencontrer l'auteur. Elle alla prendre un bain et baignit sa crinière. Rejoignit, en chantant, notre ours dans sa tanière. Surpris, il l'accueilla et apporta du miel, afin que tous les deux montent au 7e ciel. Mais notre ours timide n'avait pas l'habitude. Et pour notre jument, la déception fut rude. Car à défaut de ciel, elle vit le plafond, regrettant l'attribut de son fier étalon. N'en déplaise à notre ours, à son grand désespoir, vouloir ne suffit pas, il faut aussi pouvoir. Et quant à la jument, je lui dis, méfie-toi, avant d'aller ailleurs, bien regarder chez soi. Merci. Oh, très théâtral. Merci Erwan, très théâtral. Mademoiselle Anaïs, débordante d'énergie, elle écrit comme elle respire. Tous les jours, elle pond un poème. Et elle a même sorti un livre, mais allez-y, s'il vous plaît. Elle a sorti un livre qui s'appelle « Dans le cœur de l'incendie » qui vient d'être publié et que vous pourriez trouver en e-book. Écoutons une fille du pays. Elle est du pays, oui, aussi. Elle est de la région. Anaïs. Bonsoir. Bonsoir à tous. Je vais vous dire 3 textes. Et je vous fais une petite intro. Dans le temps, il n'y a pas d'espace pour la couleur. Ainsi, vous n'êtes ici ni dans l'espace, ni dans le temps, mais dans la sensation, l'émotion et la passion.
C'est un oiseau qui s'ennuie. Sur le bord de la route, je traîne dans un train et j'aperçois d'un peu loin un oiseau qui s'ennuie, ou en tout cas qui a l'air de s'ennuyer, car il vole et il tourne au-dessus d'une pelouse. Ses ailes sont déployées, car il voudrait ne plus s'ennuyer. Il se dit que peut-être en volant, chose qu'il sait le mieux faire, l'ennui de sa solitude passera. Mais moi, je le vois bien depuis mon train, que l'oiseau s'ennuie, car il tourne doucement, en regardant tout. Je l'entends penser, je le vois attendre, que peut-être un oiseau passe, peut-être un autre qui s'ennuie aussi. Le lion en cage. Le lion en cage voit des mirages. Il reste sage, mais il a la rage. Le lion en cage, un souffre-douleur, souffre en douceur, passe les heures. La cage dorée, où passe la fée, la cage argent, où vient le méchant. Il meugle et hurle au cri de son pendule, la roue est sillonnée de bourgeons fanés. Encore espoir, encore, viens me rendre visite, que je m'enfuis vite de cette insoutenable vie. J'appelle le destin à me tendre la main. Je vous jure, je suis un fauve de bien. Alors il tourne, détend ses muscles, il enfourne ses pensées de muse dans la colère d'un détracteur. Le lion se meurt. Ce soir à 20h, il fera le voyage du voleur. Alors maintenant, je vais faire un rap. Le temps écarte les persiennes et donne de l'amour à nos rêves. J'acclame une amertume effacée par les dunes d'une enfance sans la thune pour arracher le bitume. Écris-moi que ton sang a tourné dans un élan qui ressemblait à ce cran que tu montrais auparavant. L'amertume est détournée. Il suffisait d'un été où nous nous étions embrassés dans un champ comme au ciné. Je parcours les hologrammes et le passé sans ces images. Si tu crois que je suis sage, tu finiras dans le passage que mon frère a tagué. Cet endroit où je suis né, que je n'oublierai jamais, il savait si bien dessiner. Je n'avais pas revu ma mère, alors je crie dans la prière que si le monde est en enfer, c'est que Sisyphe porte sa pierre. Amenons la montagne à la rue, dans les couloirs je suis perdu, à force d'acclamer la vertu que mon enfance a déçue. Rattrapons nos chances et regagnons la confiance. Si je tombe dans la démence, c'est que Dieu rappe une cadence qui me rappelle les octrois que j'obtenais autrefois, te voir grandir dans la foi et choisir ceux qui sont en bas. Je me démène et je ramène ma rime dans l'arène pour ramasser les poubelles et ranger tout ce bordel. Si mes chansons préférées sont celles que l'on chantait à l'époque où l'officier se faisait respecter, plus de service militaire et plus de vocabulaire, si l'on secouait la terre, en sortirait quelle chimère. Peut-être celle d'un opuscule, là où les lettres se bousculent, pour raconter l'histoire qui vient en même temps que le soir. Elle te raconte qu'ici-bas, on n'a pas souvent le choix, mais si ça t'arrive une fois, tu dois choisir le combat. J'admire le calme de tous ces gens qui restent muets, mais entendants. Pour la rime qui ne fait pas semblant, il y aura toujours un sacrement. Merci. Bravo. Alors nous allons accueillir il est grand, il est beau, il est grand. C'est la nouvelle génération, je crois qu'ils sont très grands. Hein. Et comme tous les poètes, il a été piqué par le virus de l'écriture. Il court sur toutes les scènes, slammer ses poèmes, et il se dit poète de la résilience et de l'amour. C'est un beau programme, ça, c'est bien ça. On répétait. Merci de votre patience. Sur ta peau, chérie, je vis ma fantaisie d'histoire d'adulte avec des règles d'enfant. Sur ta peau, vélin, s'écrit ma poésie
jouant Colin Maillard au foulard rouge et blanc. Parce que je rencontre sur ta peau l'idylle réelle de l'idole. Isole mes fantasmes, oublie les fantômes. Sur ta peau de creuset, irrigué de rigole, je parcours ton canal et redeviens un homme. Je me trouve à cache-cache sur le terrain de ta peau. Comptant tes millions de grains, je me perds dans tes recoins. J'avance alors à tâtons, t'attends le ton de ta peau. Bien plus marrant avec les doigts, peut-être moins que les mains. Merci à tous, merci. Je te veux subjectile, brûlante, calligraphiée, exsangue sous mes coups de triolet. Blême, livide, de ces mots que j'écris sur terrain bouillant. Je te veux brouillon lascif sur le chemin du poème, centre de rature d'encre, ma jouissance sur ta page de peau blanche. Entre les parenthèses de ton sourire, les lignes de tes lèvres miment le charme de tes verbes, l'ivresse de tes voyelles. Je me fais point d'exclamation. Les commissures d'astérisque sont mes étoiles paragraphes. Ma typographe mélodique, imprimeuse de mon rêve. Tu me fais point de suspension et médite en prose. En marge de l'édition, les didascalies de nos âmes forment l'arborescente exégèse de notre complexe épistolaire. Elles sont des reflets de sentiments dans la fluorescence romantique de notre amour de peau, notre histoire de papier. Merci à tous. Les rencontres brodées du hasard, au gré des canevas d'errance, ça nous aiguille tôt ou tard dans le chat d'un bonheur immense. Ça agite le flard en soi, parfois sur le quai d'une gare. On se départ de l'accessoire en réseau, ou pourquoi pas dans un bar, où s'assaille le comptoir des dentelles, de la geste des couturiers. Ça raille en rêvant d'arc-en-ciel, c'est la valse des cœurs brisés. L'union des fragrances de sourire gravite autour des turpitudes. La lance de l'ivresse et des rires empale les pourpres solitudes. Voilure plus prête à consommer ou confectionner sur la durée, piqûre au fil suave et doré, le verbe qui suture en surgé. Haute couture de l'élégance et parfois du prêt-à-porter. Les rencontres sont une chance, mais quelquefois on s'en défiler. Parce que quelquefois le bonheur immense, eh bien ça peut vite se déchirer. Il faut prendre garde à la chance qui pourrait bien vite embrocher le cœur et laisser la raison et piéter patron décousu, et pourrait aussi faire chanter à la gloire du non, non jamais plus. Mais cette fois c'est qu'on n'aurait pas eu de peau ou qu'on n'a pas bien essayé. On se retrouve dans un paréo qui nous va beaucoup trop serré. On essaye de coudre un bouton, puis une fermeture éclair, mais l'histoire n'avait que le nom et la doublure d'un éclair. Le bouton pète, la fermeture se grippe, on revoit notre savoir-faire. Des coups, la couture, on traîne aux fripes, la mélancolie à l'envers. On finit par vendre le fil d'or, aussi notre machine à coudre. Jurons sur la vie et la mort, on envoie l'amour se faire dissoudre.
faufilé après de longues heures en guenilles. Dans la collection lingerie, ici, c'est l'histoire qui se déshabille. Celle-là où règne le passe-poil, où la reliure peut s'enfuir. Ça rafistole sans grand style, mais au moins ça ne brûle pas le cuir. Plus rarement, il y a la grande maison, du sur-mesure pour amuseurs. De là s'habillent de grandes créations et deviennent leurs propres tailleurs. Tunique en soie estampillée de la griffe mannequin de la durée. C'est la mercerie des aimés, ils en font un métier à tisser. Ils peuvent être un peu énervants pour qui est seul dans sa jupe. C'est vrai que la peau sans collant, en hiver c'était un peu abrupt. Mais au fond, on les aime même si on leur taille un costume. Car si des rencontres, on a le rhume, on peut en faire couler la plume. Bravo, bravo, bravo. Merci bravo à tous. Michel. Merci à tous, merci. Très bien, super. Alors, nous merci allons beaucoup. accueillir notre cher Pascal Giovannetti, qui lui-même est un animateur, un poète, un écrivain, un slammer, et tout. Il aime bien, dans ses soirées, mélanger les styles et les genres, un peu comme nous d'ailleurs. Hein. Et ces mélanges de genres, quelquefois, il y a des miracles. Alors, monsieur Pascal Giovannetti, allez, dites-nous tout. Le beau, le laid, l'amour, la peur. Allez, l'intime. L'angoisse. L'angoisse. L'angoisse n'est pas la page blanche, mais celle qui se tourne. C'est le moment où les mots se retournent, se retrouvent, se découvrent et s'entr'ouvrent. C'est le moment où les mots s'affichent recto, verso. Le silence, un réflexe, une réaction pavlovienne. Cachez son silence derrière des mots qui vous échappent, vous glissent entre les doigts, des phrases gluantes, des points-virgules à l'œilleton d'un maton. On lit par-dessus mon épaule. Suis-je libre? Il est acquis ce dégueulis du pic noir sur la page. Est-ce que ce sont mes mots à moi? D'où vient la parole donnée? Quand m'appartiendra-t-elle, telle que j'eusse aimé la connaître, la commettre, la coexistence pacifique, la voie sans issue des parallèles à l'infini, des mondes ennemis en toute amitié, des territoires à se partager en toute illégalité, en toute immensité, à chaque ponctuation ce silence effrayant, nœud de circulation, la mort d'un marin qui décida de ne plus nager. C'est le moment où les mots se retournent, se retrouvent, se découvrent et s'entrouvent. Un mot de passe pour nous y reconnaître. Un lendemain aux vagues poursuites, main chaude et cœur froid, une table sur l'omoplate, juste en dessous de la clavicule, un signe de reconnaissance, l'essence d'un corps, un attouchement, une désobéissance, un clin d'œil, une connivence, une phrase clandestine, transportée hors des frontières. Les mots fils barbelés, un message passé à travers la palissade, et puis l'annonce d'une victoire, les fifres, les drapeaux, les tambours, les chapeaux qui volent au vent, la guerre qui a commencé dans les rues, à la télé, à la radio, dans les meetings, enfermés dans du papier, bombes à retardement. Nous trébuchions sur chaque phrase un piège à loup, un cimetière pour les corbeaux, la barbaque des récits, la puanteur verte des moisissures, les corps uniformes plantés dans la boue, la fin d'un rêve, d'un réveil soudain, étonné de se savoir vivant, le vide des mots envahissait nos bouches. À chaque phrase, un croche-patte, à chaque mot, une glissade, à chaque point-virgule, une peau de banane, une brique dans un chapeau, un portefeuille collé au sol, un train parti trop tôt, un quai désormais déserté, l'illusion d'une conclusion. Que s'est-il passé ?
Il fait froid ce soir. La neige tombe depuis la lune. Les nuages dessinent des ombres sombres. Il aura suffi du soupir d'un ciel monotone dans son gris pour que, essoufflé, le ciel décide d'y aller. C'est la vie de tous les jours, le mystère des vies de tous les jours. De matin en après-midi, tu en témoignes, oh, que se lèvent les poings, qu'ils témoignent des jours à venir. C'est un bout de vie de tous les jours, malgré froidure, vent et gel, nuages, brise et cieux par-dessus nous. Ils écrivent cette chanson, le sommeil d'un livre, dans le bar des poètes. Je pense à Verlaine, je le verrai bien ici, à nous distiller ces vers. Messieurs des bars où l'on dit de la poésie, vous avez raison, elle doit être dite. Bien, merci Pascal, c'est très intéressant, il écrit très très bien, et donc maintenant, nous allons boire un pot, et dans 5-10 minutes, le concert de Frédéric Vial se mettra en place. Eh bien, vous allez avoir l'occasion d'écouter sur son instrument magique qui est redevenu très à la mode et qui a été anobli par des grands maîtres, avec qui il a été formé d'ailleurs. Eh bien, il sera accompagné ce soir par Éric Facio, le contrebassiste, qui va sublimer et rythmer avec son archet toutes les compositions de monsieur Frédéric Vial et Éric Facio, s'il vous plaît. Veuillez les applaudir. Un répertoire un peu varié qui va mêler quelques compositions originales avec deux de mes influences majeures, à savoir le tango derrière Astor Piazzolla et le jazz. Voilà, donc on va naviguer entre ces cultures-là, entre la valse musette, le jazz et le tango. J'ai été très gentiment invité par Alain donc pour jouer. Donc voilà, je découvre un peu une équipe et un lieu qui est très agréable. On va commencer avec un ovni dans ce répertoire qui a rien de tango ni de jazz. C'est un morceau que j'ai rajouté récemment quand je joue en solo. Et c'est une musique de film qui a été signée par le très grand Ennio Morricone pour Il était une fois dans l'Ouest. On va commencer avec ce morceau qui est plutôt une ballade. Comme ça nous permet aussi de prendre, on va dire, la température avec le son par rapport à la salle. C'est une très jolie mélodie, vous allez sûrement reconnaître, c'était chanté. Et c'est vraiment tout l'art d'Ennio Morricone. Merci pour votre écoute, pour votre accueil et bonne soirée.
Garganta con Arena. C'est vraiment une magnifique chanson de Cacho Castan. Et là, on va être un peu tout de suite dans la musique argentine.
Merci beaucoup, c'était une valse de ma composition qui s'appelle tout modestement Made in Vial, vous comprendrez bien que c'est de l'humour. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Alors avant de terminer ce concert, on va terminer avec un petit morceau aux influences tango, une de mes compositions. Nous allons jouer 2-3 textes donc improvisés autour de 2-3 textes donc d'Alain. C'est difficile de passer après une telle virtuosité, de tels chefs-d'œuvre. J'ai quelques appréhensions, je ne vous cache pas. Alors le titre s'appelle Les Lacs Bleus. À mes mots soufflés, tu as su, à mes yeux sombres, tu as vu mes promesses de caresses, belle inconnue que je laisse. Dans le songe, je te cherche en quête d'ultime repêche. J'aimerais ressentir sans rêver l'empreinte que tu as gravée d'un regard bleu inconnu, toi que je n'ai pas retenu. Sous tes lèvres ont glissé tes murmures, elles s'offraient à lécher mes blessures. Alors, trop tard, j'ai cru ce que tes yeux me disaient, cernés de saveurs crues. Tes lacs bleus me grisaient, leur magie m'a envoûté, qu'il est vain d'y résister. Alors là, on est sur un texte un peu mystique que notre ami Frédéric a sélectionné. Ça l'a inspiré. Il m'a dit ce texte-là, oui, choisis celui-là. Écoutez, moi j'écoute. Sous les voûtes du cloître se diffusent des allégories sombres qui n'aspirent qu'à croître. Elles grondent sur le cortège des ombres. Téloche, sinoche, c'est de la farce. On sort comment de cette nasse, du fond de ces ténèbres qui nous cernent. Resterons-nous dans la caverne? Platon, Confucius, Bouddha, Jéhovah, Vishnu, Allah. Depuis des millénaires nous guident vos lumières qui devaient nous élever très haut. Nous mènent-elles au chaos? Pouvoir, fortune, pas un lâchera la thune. Celui qui crache dans la soupe, comptez pas qu'ils battent leur coupe. Le pouvoir, le confort, c'est trop fort. Ils nous maîtrisent, ce cave d'or. Le pouvoir, le confort, c'est trop fort. Ils nous méprisent, ce cave d'or. Platon, Confucius, Bouddha, Jéhovah, Vishnu, Allah. Depuis des millénaires nous guident vos lumières qui devaient nous élever très haut. Nous mènent-elles au chaos? Sans amour, sans Dieu, sans âme, pour la grande course ils rendent les armes. Le cortège des ombres envoûté, moutonné, se rue vers sa morne destinée. Please, please, lumière, on sort comment de ce mitard? Gardez le chaos, laissez-nous l'amour et l'art. Please, please, lumière, on sort comment de ce mitard? Gardez le chaos, laissez-nous l'amour et l'art. Merci. Accompagné de gens si talentueux, c'est un plaisir. C'est très actuel, ça fait 5 ans que j'ai écrit ça, mais
vu le contexte de la dictature du numérique invisible à travers les big data et les grosses GAFA, donc si vous voulez, ça va être un peu d'actualité, un peu drôle aussi. À l'heure du numérique, un instable, tu cliques pour qu'il pompe le fric des sucs algorithmiques. On indique que t'as cliqué, à vite défliqué. L'arnaque aux amis, tu y passes tes nuits en quête de produits que tu crois gratuits. Tes seuls vrais amis de les voir, t'as omis. À l'heure du numérique, inlassable, tu cliques sur le web dans ta fuite. Moins tu ris, plus tu tweets. Sur la toile, t'es un roi, désarmé comme une proie. Que les mailles se resserrent sur tes libertés, que faire? Comme tes milliers d'amis, au GAFA, tu es soumis. Séduit par des leurres aux mains de distributeurs qui sont tes pulsions, comblent tes additions, se font grave leur beurre sur le dos des créateurs. À l'heure du numérique, inlassable, tu cliques sur le web dans ta fuite, moins tu ris, plus tu tweets. Moins tu ris, plus tu tweets. Infesté de fibres plastiques, il est temps que tu paniques quand les nuls pullulent que des microparticules pénètrent ton organisme. Tu dois changer de paradigme. À l'heure du numérique, inlassable, tu cliques quand le web qui pompe ton fric. Des sucs algorithmiques, on a dit que t'as cliqué. À vie, t'es fliqué. Sur le web dans ta fuite, moins tu ris, plus tu tweets. À l'heure du numérique, inlassable, tu cliques. Sur le web dans ta fuite, moins tu ris, plus tu tweets. Moins tu ris, plus tu tweets. Locomo Tango, c'est un morceau un peu obsessionnel et très influencé par le tango. Merci pour votre écoute et merci pour votre accueil. Merci.
Merci beaucoup.